Salsa kaisa cherai yago khoksa rang tui kaisa dugano thangui o dugan malikno shungka nini oro mutai da phal ang mutai painani hinui o dukandar no saka o dukandar wan suka o cherai bo bai fajilam khai tongo hinui kai oboni pore bo o cherai no saka ihi ang kuno mutai failya thangni ningarani oboni pore o cherai onek dugano thangka onek dugano thangui kai mutai paina bagui shungui kha kintu bo maiyang tongkha sapung bo mutai paina hinui gobang ma dugano thangui shungui kha sapung bo dugan kaisa ni simi takaisa o maya khai takaisa o oma haikei bo pura sapung nai tukha sal horung thangka horungui bo naitung no tongkhong oma haikai bo kaisa dugano sogui kha a dugano thangui a dugani malikno bo shungkha thagu nini oro mutai da phal ang mutai painani dukandar bini kok khnawi khai muni shuru ungkha oboni pore bo o cherai no shungkha puila sagadi nang tangui nang mutai paina muchung dukandar ni bukhuk tui okok khnawi o cherai onek chajakei bo emotional thangka bo ashuk dugano thangmani masapano bono omahai kok sungyakung o dukandar simi bono omahai kok sungma bagai bini mokoli mukti kelai thangka o cherai dukandar no saka ani ma babu ang cherai kelui tongphur no thai thangka ana ani kaka se cherai ni simi pushi tu phayo o cherai ni bini kaka hangkai rod mystery eba building rok slamthini samung khayo salsa bo samung khai tongmang hotat khai saka ni simi tola kelai thangka bono hospital o tlangai oboni pore bo tabo hospital o lengjak o cherai bini kaka bai malaya thangpurung doctor rok bai sajakha nini kaka no mutai rok simi banchiri manu doctor ni okok khanawi o cherai wan suka mutai omo kaisa biti se ungna hanikai o biti chakaise bini kaka hamsinai hinui bo wan suka abagui no bo mutai no paina bagui dugano naituguyo o cherai ni kok khanawi o dukandar ni mokol sibubo ungthangka dukhunang jagai bo cherai no shungka nini yago bo sirang tongba o cherai saka ani yago khoksa no tongung oboni pore o dukandar o cherai ni yago khoksa rang nawi khai bono kaisa botolo tui sopungjak rei rohorka bo o cherai no saka obo khariti nin kaka no omo kharka hangkai nin kaka hamui thangnai obono mutai hinui bo sai rohorka cherai no o cherai o botol manui onek khushi ungkha bo o botol no yaga nawi khai dakti khaisikei khai hospital o thangka bo bini kaka ni room o habui khai excited khai chirikhogui bin kaka no saka kaka ikuna hadi angni ni bagai mutai tu phaikya paiui o mutai no nang khangkai nang datino hamui thangnai tani dino o hospital o kaisa doctor ni group phaikya o doctor jotno dam ni doctor specialist doctor borok phai khai direct o cherai ni bin kaka ni oro thangka borok o cherai ni bin kaka no kaham ke treatment khaikya kaham ke treatment khaima pore o cherai ni bin kaka hamui thangka koyekdin pore o cherai ni bini kaka hospital ni discharge mankha jefuru bo hospital ni bill nukha bo onek kiri jakha karon hangkai bill o onek rang kwbangma sijak o cherai ni bini kaka hospital ni bill naiui bhaike renai hini wanajak tongfurung kaisa hospital ni borok phaibono sapaikya nini o bill jotono rerebaikha kaisa gnang bura masa phaiui obo o bura no je bura ni oro o cherai mutai paina thangmani bono bini rang bai o specialist doctor rok no tu phaikai o cherai ni bini kaka no treatment khairanai jefru o cherai bai bini kaka saimangkha o bura ni kok borok dakti khai u dugano khaisigui thanglaikya o bura no hambai hinui sana bagai jefru borok dugano soguyong ofru o bura ni kormachari o cherai no saka sini malik ba baira thangbai kebule chutti bo tabo london si oboni pore o burani kormachari o cherai ni bin kaka no saka o doctor ni khorcho rok nang rena nangya tawanadi hnikai kaisa chitti yafarkha o chitti hingkai khnang bura siklang thangmani chitti
चिठी मानमा परे अचिरायनि बिनि काका चिठी no khulugui porinani start khaikya चिठी o sijak tongmani shikla nungana hamba yafana nangya nini joto nini hospital ni joto khorcho nini batijano ruire baikha angnono kaisen gok sanamu chungo je nung onek kepal kaham je nung ochirai hai batija manma bagai nono banchirna bagai bokhoksa pusa tui khai jotto doganon thangi khai mutai paina bagai singui kha boss nono banchirenai hingkai takok tai bokok song sini video tini orono pairishino bahai ma tongkha tini no video nor comment khai shadiano anio video no chajak khangkai like khai di share khai di je mansak facebook o whatsapp o nong dolrok bai tai norok bom hai video naina muchung ano comment khai sading onek kosto kai video slamong nongni support nangong noni hamjama nangong norokani channel no subscribe khai kai ano nongni support tai hamjangma rimano hingkai mathak ko video no orono maleleno shini next video o